Беслӕны кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕппӕтдунеон культурон, практикон, патриотикон центр Беслӕн, школа номер один-ы арӕзтад. Ныртӕккӕ йӕ цӕттӕдзинад у 90 процентмӕ ввахс, кӕронмӕ та хъуамӕ фӕуой апрельмӕ куыстытӕ. Арӕзтадон архайд баргонд у компани «Скифос РСК-йӕн». Ныртӕккӕ бавнӕлдтой мидӕггаг куыстытӕм, аив кӕнынц центры алфамбылай дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ специалисттӕ бацалцӕг кодтой, цы бӕстыхай дзы баззад, уый. Хӕлд чи уыд, уый та ногӕй сарӕзтой, фӕлӕ ӕвирхъау цауы ӕвдисӕнтӕ уымӕн нӕ фесӕфдзысты. Скъолайы къултӕ мыггагмӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕндзысты, цы ӕбуалгъ террористон акт дзы ӕрцыдис, уый. Ивгъуыд азы кусджытӕ базылдысты бӕстыхайы сӕрмӕ, сног кодтой рудзгуытӕ, айтыгътой электрон тыхы телтӕ ӕмӕ вентиляцион системӕ. Сӕвӕрдтой ма дзы ног хъармгӕнӕн ӕмӕ трансформатор. Рӕхсджытӕ дзы фӕзындзысты лифт ӕмӕ ног цырӕгътӕ. Стыр ӕргом аздахдзысты Беслӕны трагедийыл дзурӕг экспонаттӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Уыцы хӕстӕ ӕххӕст кӕндзысты нырыккон музейон технологитӕм гӕсгӕ. Рӕстӕгмӕ кӕй хъӕуа ӕвдисын адӕмӕн, уыцы экспозицитӕн дӕр рауӕлдай кӕндзысты сӕрмагонд агъуыстытӕ. Уыцы хӕстӕ сты нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Беслӕны мадӕлты комитеты бӕрны. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ацы мемориалон центр Беслӕны теракты 334 амӕттаджы номыл кӕй аразынц, уый. Куыд зонут, афтӕмӕй уыдонӕй 166 уыдысты сывӕллӕттӕ. Центрӕн бындур сӕвӕрыны фӕнд 2000 фыццӕгӕм азы сӕ фембӕлды рӕстӕг рахастой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Уыцы азы августы республикӕйы бюджетӕй хъауджыдӕр ма арӕзтадӕн ӕхца радих кодтой федералон къазнайӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй арӕзтадӕн бахъуыд 200 милуан сомы. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дары республикӕйы сӕргълӕууӕг.